Prezidente Repúblika uza osan privadu hodi konstrui jardín memória saudozu Nicolau Lobato iha Soibada, munisípiu Manatuto. Iha tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta akompaña husi José Lobato halo lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun jardín memória saudozu Nicolau Lobato iha saudozu nia moris-fatin, suku Manlala, postu administrativu Soibada, munisípiu Manatuto. Konstrusaun jardín saudozu Nicolau Lobato iha Soibada ne'e nu'udar inisiativa husi Xefe Estadu no família saudozu nian, nune'e Ramos Horta hasai osan privadu ho montante rihun 14 liu hodi halo konstrusaun ba jardín ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, asaun ne'e hodi fó rekoñesimentu ba istória no luta ne'ebé saudozu halo ba rai ida-ne'e, no atu prezerva memória istóriku, valoriza fatin orijinál, no fó edukasaun istória ba jerasaun foun kona-ba sakrifísiu saudozu Nicolau Lobato nian ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Tanba sá mak ha'u hanoin ida-ne'e, tanba ha'u mai, bele hatete, abut iha ne'e deve barak ba Soibada, ba eskola ne'e, ba padre, madre sira, ba igreja. I família ne'ebé impaktu ba sira-nia vida. Boot liu mak família Lobato ne'e. Hira mak mate. Ou ita hatete, hira mak moris. Kuaze mós kedas. Tan de'it luta ba independénsia. I Estadu halo omenajen. Monumentu iha Dili, aeroportu, tinan 31 de dezembro dedikadu ba Maun Boot Xanana, ba Maun Nicolau Lobato, ha'u ko'alia Maun Boot Xanana, tinan ida liubá tiha ona, ha'u hatete ba nia, ha'u hakarak pesoalmente halo omenajen ida-ne'e ba Nicolau, maibé mós ba família Lobato tomak. Tanba primeira vítima iha Timor ne'e, gerra sivíl ne'e, Domingos Lobato, líder UNETIM. Matenek, joven ne'e. Ha'u ladún uluk, ladún koñese nia, mas ha'u até ha'u vizualiza nia, ha'u haree nia. Ne'e mak ha'u hakarak halo jardín ida, hanesan iha Metinaro, Jardim dos Heróis. Mas iha ne'e, jardín, monumentu, ha'u la'ós kontra ida-ne'e, ha'u hatete de'it, omenajen bele halo ho jardín. Maibé tau tan monumentu ruma, estátua ruma mós di'ak, di'ak tan. Portantu, ne'e ha'u-nia kontribuisaun pesoál ke ki'ik ba família Lobato, ba Nicolau Lobato, i ba Soibada. José Lobato nu'udar oan saudozu Nicolau Lobato hato'o agradese ba Xefe Estadu no prontu atu apoia mós finanseiru balun hodi bele finaliza konstrusaun jardín ne'e. Sin, hanesan Señór Prezidente, momentu tinan ida ka tinan rua liubá, hasoru ho ami-nia avó ida, maka nia ko'alia, maka ideia ida-ne'e mosu. Entaun, husi Señór Prezidente, momentu ne'e, husu ida-ne'e hanesan kontribuisaun husi ninia parte, husi ninia osan rasik. Tanba ne'e maka ha'u dehan lae. Entaun, ita hamutuk, husi parte família mós sei tau parte balu. Kona-ba jardín ne'e dala ruma mai husi orsamentu prezidente ninian. Aban-bainrua sei atu halo estátua buat sira-ne'e husi parte família maka sei kontribui. I também dala ruma sei atu aumenta tan buat balu ne'e, ha'u nu'udar oan maka sei kontribui. Entaun, prontu, hanesan husi parte prezidénsia i também husi família maka atu tau osan hamutuk ba, como se diz, jardín ida-ne'e. Nune'e mós, ha'u hanoin se ami parte na'in-rua mós dala ruma labele remata hotu. Iha mós ajuda husi parte saida, Obras Públikas atu prepara dalan, hanesan ita-boot sira haree. Husi parte prezidénsia mós fó ajuda ruma. I também husi parte komunidade Soibada ninian. Ida-ne'e orsida sei, ha'u-nia planu sei sai mós parte husi programa, como se diz, ba jardín ninian. ita halo, maibé ita mós tenke hanoin oinsá mak halo manutensaun, tenke iha ema ne'ebé sempre hamoos fatin ida-ne'e ba futuru. Jardín Memória ne'e ho nia medida 25 metru por 18, konstrusaun ne'e sei hala'o durante fulan tolu, ne'ebé konstrui husi ekipa Prezidénsia Repúblika, liuhusi Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál. Saudozu Nicolau Lobato nu'udar Primeiru-Ministru dahuluk no Prezidente daruak Timor-Leste nian, no mate iha Mindelo, postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi, durante kombate hasoru invazaun Indonézia iha tinan 1978. Agostinho da Costa, GMN.